Tini o achuk nao oro o grum thung khe thunglaima aswk horo nao thuya chaya khe boro aswk borok bangma khe nukmo. Mani karono manno twiye to o nao boro mak thungmani ortho sa sak narigradi. Ang jotono khunjao. Tini o chwng ro mak thumo khe chini ha bagra raja rangjakni singhason achuk tongmo, rangjakni rukphaini khalai bai mai cha tongmo se tini o le bwng laio klai tongo. Laio achuk se bole chaya nungya khe wng tongo. Abole tma bisel bwng lai khe wngphi tong. Chwng sabtwi bak se wng khwnai, chwng sabtwi pho joto bwngno paryaknai, bwng thwi khe chwng bo thwiyaknai, bwng thang khe chwng bo thangnai hinwi chwng le joto rok thungya ma tongjam se, chwng khe bipodo sagor, sagor wngkhok pai tongta. Ma chaya, ma nungya, abo dabi dawa, ma yaknai ma de, ma de, ma de. Abo bo maya. Wng tongbai chwng joto hugra jagra chwrai khnai bwrwi chwrai tak thungya chwng ro, akhe chonglai ma tong kau se. Ani le aswk no paijaha. Chwng bura bwrwi chwng phapkha duk khongo tma hwnkhe ma chaya ma nungya. Chwng pho wng pai tongo ba chini raja se. Bo ha o klai ya lama o bung pho tong khe ba chaya nungya khe onar khe tong khe chwng sap tei pho sup sap pho chwng pho chung lai ye phai ri chwng pho bo raja no phai ri na. Abai yaphai ye tini oro chwng Kanangta para Ultasora Bru resettlement chingyo chwng kau the theni larum chwngmo khe bo se, chwng khupor maimo khnaio khe chini ha bagra bung chini bwsam tei bwskang bo bison bo ye bung prime phatharo khwi khlai ye khnaio bung ha o bai khlai ye bung lama kasonai chaya nungya khe arimi chini bwsam tei bo ye bung aswk sok ye pa tiyak khe khok ye pa noyok kar ye. Tini o bung chini bok ye se thwini hiye ha o bai khlai tong khe, phaidi chwng joto boro o party moha sailaiya mani, moha jati sailaiya mani, phaidi chini bwsam tei bok ye, chini bobisot bok ye, chwng pho phaidi bungno phaing rina, chwng pho dumlaina. Bwkha bai khe ye bung ching khe ye chaya nungya khe ye bung pho tongmo. Chwngno nangkhrwkmo bak panda o chwng joto kungbara swk le chwng pho phaidi. Khnai le joto hinlaina, thanglaina, nangkhrwklaina, pa hinlaina. Ayong nong le buktwi para ni phiya bo para ni mulek ma hiya phi khe? Bo para mung khe Ultasora Bru Setemel. यही विशेष है कि सबको ये खबर फैला दे कि हम तिपरासा अलग-अलग में बंटवा जा रहा है, तो हम लोग यही हमारा मैसेज है कि सब तिपरासा हम एक साथ होके, एक होकर के हम लोग हमारा बच्चों का आने वाला फ्यूचर के लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे। हम लोग मरते दम तक हमारा बच्चों के लिए हम लोग त्यागने के लिए, जान कुर्बान करने के लिए हम लोग तैयार है। तो हम सब थंगसा हो करके हम लोग कल हमारा अधिकार, हमारा जो भविष्य है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट की कानों पे हम लोग पहुंचाने के लिए कल हम लोग स्ट्राइक पे जा रहे हैं, हंगर स्ट्राइक पे। बुबागरा आज खुद हमारा बच्चों के लिए उन्होंने आज जमीन पे उतर के आए हुए हैं, तो हम क्यों ना हम उनके साथ खड़े रहे, उनके साथ हम लोग चले, उनका साथ हम लोग का जान भी, हम लोग का जीवन, हम लोग का जान, हम लोग अपना बच्चों के लिए हम त्यागने के लिए तैयार है, हम गंवाने के लिए तैयार है। तो सबको यही मैसेज है कि हमारा जो तिपरासा है, सभी एक साथ हो करके आपस में हम लोग ना लड़ के, अभी लड़ने का समय नहीं है, हम लोग अभी एक होने का समय है। इसलिए सबको हमारा तहे दिल से यही निवेदन है कि सब आइए, कल स्ट्राइक पे आइए और हम लोग शांति से हम लोग हमारा अधिकार को मांगने के लिए सबको हम रिक्वेस्ट करते हैं, सबको निवेदन करते हैं। Thank you. আমার সকলকে নমস্কার। আমার যত থানসা জাতি, সবাইকে আমার শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা। আজ আমি বিশেষ করে কিছু বলবো না, সামান্য কিছু একটা মেসেজ দিতে চাই আমি সবাইকে, যে আমরা যদি ঘুমিয়েছিলাম, হয়তো কিছু জানিনি, কিছু বুঝিনি। আজ আমরা একটা ব্রু সেটেলমেন্ট পেলাম। কার জন্য পেলাম? যে আমাদের মহারাজা, সে এখন খুব একটা বিপদে রয়েছে আমাদের জন্য। সে আজকে কোথায় সে সিংহাসনে বসে থাকেন, কোথায় সে তার ঘর, সে রাজা, সে সোনার থালাতে ভাত খায়, আর সে এইসব সব ছেড়ে সব খায়, আর সে এইসব সব ছেড়ে সব ত্যাগ করে দিয়ে আজ আমাদের জন্য, আমাদের জাতির জন্য যে আজকে পথে এসেছেন, তার জন্য বলছি সবাইকে, আমার থানসা জাতিদের, আমার মা বাবা, ভাই বোন, বন্ধু বান্ধবী, আর ঘুমিয়ে থেকো না, সবাই জাগো। এবং একসঙ্গে চলতে হবে আজকে।